Hwnkhe chwng phai sokphaikha Lephunga RD block ni kaisa bisingo Udoy Senapati para tei Robicharan para o. Hwnkhe oro chwng Babu Goria ni mane kailai tonglaimani nukphaikha, nukphaimani bisingo chwng oro chini takhuk okra ni porichoi nai chwng koklam salainai. O koklam san bising takhukni porichoi rwui kok thai thai sana bagwi kok. Ani mung hwnkhe Brojendra Debbarma. Ani para hwnkhe Udoy Senapati para. Ang khoroksa Lampra Ghorokya bodolni kaisa ochai. Tei tinini o chini Udoy Senapati para tei Robicharan para primary committee ni bo ochai wngwi samung khlailai ma tongo. Tini senani salo chini o hayungni bebak borokno kaham kwrwng khe par wngnani bagwi ang Baba Goriani thani ma khulumjajao. Baba Goria jotono no tinini o senani salo hamari kuplung rwi tongthun hwnwi. Tei chwng oro mwtai kailai tonglaio, chwng bisi 25 par wngwi 26 o chwng yakung beralai chwng mwtai kailai tonglaio. Bangla bai hwnkhe ba 26 bosorni matho chwng oro mwtai kailai tonglaio. Taklai hwnkhe chini o hayungo corona virus ba chini o Bharat ha kotoro lockdown hwnwi rwjakmani bagwi kisa mane oro jwngjal bo nukjakha. Tamoni hwnmale joto borokno o virus no nugwi chini TV rogo, radio rogo khwnawi borok uanalaijak. Oboni bagwi chwng chini o Tripura hasteni chini montri okra song uansuklaiwi borok bo oro lockdown no srai srai khai palailai tongnani bagwi koimung narakjakma gwnwino chwngbo chini o mwtai nogo o lockdown no maniwino chwng ochai khoroknwi mwtai rwlai tonglaijago. Tei chini kami amchaini kwbangma borokno oro khulumung sampaina hwnwi uansuk tongphano o corona virus ni bagwi je ain khajak, o ain no kirijakmani gwnwi kwbangma borok sokpaiya. Oboni bagwi mwtai kotor Baba Goria jotono no o corona virus ni hoitobo yaknani bagwi ang ma khulumjago Baba Goria, jotono no kaham kwrwng khai tongnani bagwi. Chwng siri sitini simi jug jug romwi mwtai kotor Baba Goria no chini Tiprasa bongsoni borok rok khlailai tonglaio. Tini o paithakni salo bo joto jagano khlailai tongna. Omo haino chini Lampra Ghorokya bodol songo chwng ochai rok mwtai rwlai tonglaio. Chini o hayungni borokni bebak borokni o ruk suk bemar semar dakti dakti hamnani bagwi chwng mwtaini thani ma salaio. Tei chwng oro baksa ba bujbar no hwnwi uansuk tongna. Hai phano o lockdown ni karone kwbangma borok phailai manjajaya. Hai phano borok nukhung rogo bo chini mwtai kotor Baba Goria o senani salono bongni nukhungo hodom dodom khlai palailai tonglai. Taklai bisio chwng hai khe mwtai kailai tongo. Hwnkhe norok o jaga o je mwtai surilai tongmani, mane koi din to, mane romwi surilai tonglai o jaga o? Chwng chini Lampra Ghorokya bodol chini Central Committee ni uddoge chini o Sodor Uttoro kwbangma jaga mwtai kotor Baba Goria no kwthar nogo palailai tonglai. Omo hai kheno chwng hor hor chini sal sal chini romwi chwng oro mwtai kailai tonglaio tei mwtai rwlai tonglaio. Hwnkhe nwng oro to mane bui to wasok rok kailio, mane to biya gwnang rok, biya kwrwi rok hinwi khwnao. Norokni o jaga o je mangpili bo tongo tei wasok bo tongo, aboni mane khe sukrubwi sai khwna khe chana. Chini Lampra Ghorokya bodol je chini Central Committee rokni dagijakma gwnwino chini Primary Committee, joto Primary Committee rogo bo chwng oro Baba Goriani mangpili bo oro norok srai srai nugwi tongna tei oro wasok bo nugwi tongna. Chini Debbarma bongsoni bororok Wathwi Rajani bosokno kailailai tonglaio. Chini Debbarma bongsongni o Wathwi Rajani bosokno bo chwng protik hisebe jug jug romwi phai tongkha ba a wasokno chwng kailaio. Tei tini senani salo chwng o wasokno twisao ba twimao chwng senani paithago yakung surmani pore chwng khibi rilaio. Aboni uleo chwng Baba Goria kebo keboni khugo khwnao Baba Goria khibi rikha hwnkhe kwswk kwrwi kha bla. Ahaiya takhurok, Baba Goriano chwng khibi riya, mwtaino kebo khibi ri maya, mwtai jotoni khao tongo, mwtaino bono chwng bini rupno chwng nugwi maya. Hai phano chini bwkha bai se chwng mwtaino nugwi mano. Hinkhe wasok khibima yagulo phano chwng chini o kwthar nogo sal brum brum jorani bagwi tini sena paikha hwnwi chwng Baba Goriano khailaiya tonglaiya. Chwng Ta kwlai bisio hwnkhe chwng o sombar ni salo chwng Baba Goria no chwng niramis chawi kwthar khlaiwi chwng saptao waisa khaiwi chwng busbar waijajoknai, chwng Baba Goria sal brum brum ni bagwi chini khao tong hwnwi chwng Baba Goria no wasuk khibi phano chwng Baba Goria no khibi rilai hwnwi chwng chini kwthar nogo manilai tonglai bini mangpili no. Hwnkhe takhukno belai hambai omo sukrub sai khwnamani bagwi. Haino hai tongo chini logi tei masa ochai chwng bo kok sawi sukrubwi khwnalainai, kok swnglainai, mane tamo tamo tei chwng sukrubjaknai kok tongkho norok khwnai tongdi. Khulumkha takhukno. Khulumkha nono bo. Hwnkhe takhukni sinimung rwgadi. Ani mung hwnkhe Thwiphlai Debbarma, ang Robicharan Parani o je chini oro primary committee je Udoy Senapati Para tei Robicharan Para duita kami miliwi je khamani o Robicharan Parani khoroksa ang. Oro bo ochai wngwi suriwi tongo. Hwnkhe takhuk chwng oro je hor horsini sal salni je romwi palai tonglaimani, abo ki mane dino koibar mwtai surilai palai norok mane bwswk tei koidin rok surilai palai khe sukrubwi sai khwnarikhe chang. Oh, belai belai hambai, question kaham no swngkha. Chwng chini borok rok siri siri ni simi no mwtai ri phailaio. Age je ochai wngwi ri phainai rok borok horogo bo mwtai rio tei aichuk bwchawi phunga siri siri bo rio. Amo hai kheno je chini siri siri ni simi je agini ochai rok ri phaimani, amo hai kheno chwng phungo waisa kwthar khlai tukuwi rilaio tei sarigo sanja jorao waisa rilaio. Amo khe mwtai khulumlai tonglaio ta. Hwnkhe takhuk chwng oro je mwtai rilaimani na buj da rilai na onek jaga to boli rok rio, toktwi rok rilaio, tok rok ratharlaio. Takhuk chwng oro tamo tamo khe mwtaino surijak? Ao, chwng oro je horsini salsini buisoni simi sena jora je mwtai ri tonglaimani oro chwng boli riya, buj baino ri phaio, posat barwi. Agi siri sitini simi nasigwi naikha hinkhe siri siti o agi je chini ochai wngwi phainai rok borok boli rok hwnwi chini borok rok mwtai rio. Phiya ba amtwi mwtai ri phano Goria phuru, Goria wasugo hinkhe tamo toktwi khanglaio. Toktwi khangwi toktwi bai se yakung surio. Aro boli rijakya. Boli buphuru ri hinkhe boli je nogo rondogo mwtai rio. Senani dino nogo rondogo mwtai rio. Mailuma khulumano tei aro noksuma tongya amo rokno mwtai ri phuru borokno simi se nogo tinta tok ratharwi boli rio. Hinkhe a je senani dino je yakung suri laimani, Baba Goriani je paithak din senani dino je yakung suri laimani aphuru hinkhe toktwi baino yakung suri laio. Siri siri simi amo amtwi nukjago ta. Khe chwngbo yamtwi khaino posat barugwi rilaio tei sarigo hinkhe bui toktwi bai rikha hinkhe toktwi bai yakung suri laio. Hwnkhe nong oro je onek bosor bosor je mwtai surilai phailaimani, swkangni bosoro bahai, mane taklai bosoro bahai, taklai to lockdown ni bagwi ayang uyang thanglai malaiya, kunu mwtai rok rinani subida rok bahai wngkha khe sai khwnadi. Ao, chini oro agi ang cherai ni simi no nuk phaio, buiso sena buiso ni simi sena jora hinkhe no belai hohom dodom khai, je chini o kami khungnwi prai 200 hai poribar tongo, o poribar ni bebak nukni borok no oro phaiwi hohom dodom khe palai laiwi suri laio. Tei chini o kami khungnwi ni borok simi ya, gana guni tei hachal sampha bebak kami ni borok no chini oro phailaiwi suri pailaio, buj barok phailaio, toktwi bai yakung suri phailaio, yam khe chwng belai hohom dodom ni bisingtwi khai tonglaio. Phiya ba taklai ni surimungo hinkhe taklai je hayung gwnangwi corona virus wngwi tongmani, o corona virus no kitingwi belai kirima singsa wngjak hayung gwnangwi no borok thwibo tongbaio. Tei iya corona virus no twi no India o chini Bharat ha kotor ni Pradhan Mantri lockdown ri rikha India o. Tei o lockdown ni bisingtwi chwng taklai mwtai rimani agi je ri phaimani amtwi hai khe rimaliya chwng chini oro taklai hinkhe ochai khoroknwi borok simi mwtai ri phailaio, agini hai khe hohom dodom khe rijakliya ta. Hwnkhe takhuk tei kisa mwnwina muchungkha. Aswk chwrai ochai rok chwng nukya kho, mane oino jaga rogo prai no ochai hwnkhe bura sura atwrwk mang nuk phaio ta. Hwnkhe nong oro nono aswk je chwrai nugwi je T-shirt rok bo nongni mane buini haiya, mane bui khe dhuti kanwi rio, genji kuphur kanwi rio. Nong khe je chumung rok ochai hwnwi swijak, ker kwthar hwnwi rijak ukulugo, omo hai rok no mane bwtwi khe swnam laikha abo mane bwtwi khe rok. Hao, belai belai hambai. Ang bo cherai no, cherai phano ochai wngwi suri tongkha. Chini bosongo agi siri siri ni simi no bura rok ma nono ochai nugo. Phiya ba ang mwtaino surinani, bura simi ochai wngwi mwtaino surinani, amo kunu raida kwrwi. Bura, cherai, okra, sikla, jesa borok phano mwtaino suri mano, suri laio, khubo khulum laio. Phiya ba ang mwtaino khulumna thangtini cherai, bura joto borok se khulumwi mano hinkhe, Aro ochai wngnani kunu bura simi ochai wngwi mano, amtwi kwrwi. Jesa borok phano ochai wngwi suri mano, nwng kwthar khe chawi tongdi, kwthar chawi kwthar khe tongwi mwtai suri di, ochai wngwi suri mano. Ar kunu bura cherai kwrwi hinkhe je o T-shirt o je ochai hinwi swijak nukmani. Chini borok rokno agi mwtai rima nukmani, sir sini simi je bura rok baksa mwtai riphuru nwnglaio chalaio. Hinkhe ang uansukha, amtwi nwnglaio chalaio khe se mwtai rilaio hinkhe chwng buphuru kaham khe. Chini borok do nwnglai chalai mang mwtai rima nukjago. Hinkhe aro uansugwi naikhe hinkhe chwng nwnglai chalai se phekjak. Chwng aphuru mwtaino kaham khe khulumwi da manna. Nwnglai chalai se phekjak hinkhe chwng mwtaino bahai kaham khe sani mannai. Amo kaisa uansukjaknai kok phaio ta ani bwkhao. Tei amono uansukha ang je ang mwtaino surina thang tini ang bo ochai wngwi suri mano. Ar kunu bura borok simno ochai wng manai amtwi kwrwi. Hinkhe je o je thasing T-shirt o je ochai hinwi swijak moni kok swngkha moni sasi mano. Je chini borok ochai wnglai phano haino ri kuphur chumlaikha, wnglaikha. Aro tei kisa kok hinkhe chini borok sir sitini simino je ochai wngnai jotono ri kuphur bai rwo. Phiya ba buini dopha rogo hinkhe ri kuphur ya nugo. Oni bongso hinkhe chini Tiprasa bosong rok hinkhe no ri kuphur bai jesa ochai phano ri kuphur bai ochai rwo. Hinkhe chwng a ri kuphur bai ochai rw phano haino berai lai phuru baksa je bura rok ri kuphur no kanlaio. Je tak borok dhoti kanmo ri kuphur, saka chummo gonji kuphur. Hinkhe ochai ya phano yam khe chumlaio. Hinkhe chwng uansukha, chwng ochai se hinkhe ba, chwng kaisa sinimung narwk sinai. Sinimung narwkgani hinwi je o je chumma o, gorok nai naidi, o je chumma o chwng ochai hinwi swikha. Mo bai kaisa bo ochai wngwi suri tongo hinwi aphuru chwngno hachal tongtwi phano phaikha khaino sinimung man thango. Oro swijak ya hinkhe chwng phaiano ochai sabo hinwi phano swngmano siniya wngwi, yaboni bagwi omtwi rok swilaikha ta, omtwi khe surilaikha. Hinkhe takhukno sukrubwi chwngno kok sawi buji rimani bagwi belai hambai. Hingkhe nwng o senani jorao chini je hasteni bororokno tamo kok kwcharna muchung? Aw. Belai belai khe hambai. O buisoni simi sena jora chwng oro palai phailaio surilai. Chini mwtai kotor Baba Goria no sir sitini simi je Tiprasa bosongni mwtai kotor Baba Goria hinwi surijagwi phaio. O je buiso sena kwcharo Tiprasa bosongni bororok tei kunu mwtaini phano mwtai ri maya, suri manya. Baba Goria no simino surio. Khe o buiso sena kwcharo bono mwtai kotor hinwi surio hinkhe ba. Bono twi ang je chini Tiprasa bosongni lukurokno bishesh babe kok kwcharnai je phaidi, chwng jotono sir sitini simino Tiprasa bosongrok Goriano palai phaio hinkhe ba mwtai kotor hinwi. Chwng joto Tiprasa bosongrok chini sir sitini no narwknani, narwklainani bagwi jotono bwskango yapri seui suri lainani phaidi. Mono ani kaisa kok kwcharmung tei hinkhe je tei kaisa ang ma suri o mwtai kotor Baba Goria no je o hayungo je corona virus manjagwi tongmani, o corona virus o rukni hoite nwng o hayungni jotoni nwsarokno nwng o rukni yakagwi manrijajadi o bemarni. Mono ani suri o. Tei kaisa hinkhe je tabuk tei kaisa message Goriano twiwi, je chini mwtai kotor Goriano twiwi kwbangma bororok social media rogo kok sai tongo. A kogo hinkhe tamo senapuro simi, senani dino simi Goria nirok baksa salai. Phiya ba amo chwng Tiprasa wng tongwi chini siri sitini simi je khaijaknai khai phaimani, suri lai phailaimani, abono chwng kaham khe chethorwi nailaiya wngwi tongo. Chwng buisoni simi sena jora, horsini salsini, aphuru se ba Goriani bachama sal, bini sal hinwi suri laio hinkhe, chwng tamni senani dino simi Goria hwnnai. Yabrok twi chini borok sitai, chwng, ang abono twino kok kwcharwi muchungo je, senani dino simi Goria ta hindi, buiso sena, buisoni simi sena jora, yamo ba Goriani sal, yabono Goria mwtai rijakmani sal. Aro kunu senani dino simi Goria ta hinlaio ta, hinkhe tei kaisa je nukjago baksa baksa hinkhe chini bororok bui bai koboljagwi da wngkha saimanya, baksa ba hwno Goria Ganesh si hinwi. Abono tei ang sana muchungo siri sitini simi se chini bororok Goriano surilai phailaio horsini salsini romwi khulumlai phailaio hinkhe Rajmala rogo bo swijak nugo, Rajmalani prothom lohorni Trilochon khondo o swijak tongo je kharchi mwtai rijakmani. A kharchi mwtai o bo Goria mwtaino surijago, rijago, mwtai rijago. Tei Isiri Hiraboti bo ker mwtai rilangmani. A ker mwtai rimani tolani line no je Goria mwtai ni kok bo swijak tongo Rajmala ni Trilochon, prothom khondo ni, prothom lohor ni Trilochon khondo o. Hinkhe aro tamo swijak no je Bisu phuru, Buiso phuru, Buiso mai khlai rimani, Tiprasa rok siri siri simi je bisi kwtal, bisi kwtal mai khlai nokni kebo thwijak tong hinkhe, je kebo jati gusti sanai rok phano kebo thwijak tong hinkhe bini mungwi je bono bisi kwtalo Buiso mai khlai naiphidi hinwi Buiso mai khlai rilaimani yamrok Rajmala o se swijak nuk tongo. Hinkhe chwng tamoni je baksa ba Goria no Ganesh hwnnai. Ganesh ni Tiprasa bosongo surijakya, tabuk phano surijakma se nukya. Tiprasa bosongrokni siri siri ni mwtai tamo Goria, Akhata Bikhata, Lampra Wathok, Mailuma, Khuluma, Twibukma, Sangrongma, amo hairok se mwtai rijagwi phaio. Aro Tiprasa rokni mwtaio kunu Ganesh kwswi kwrwi. Hinkhe Tiprasa bosongni mwtaio Ganesh kwswi kwrwi hinkhe chwng sini siri siri ni simi rijakma bab Goria no chwng tamni Ganesh hwnnai. Abo sini bosongni bisingo ang kaisa belai chaya hai nukjago, ani mote hinkhe chayano ma hinsinai, tamni bagwi hinkhe nijini mwtaino se chwng Ganesh hwn tonglaikha, buini mwtai hwn tonglaikha. Hinkhe tai kaisa hinkhe baksa baksa salai social media rogo bo post khailaio. Goria mwtai Dono Maniko, Dono Manikoni Senapati Rai Kwchak bai Rai Kosom je thanang chini hoite se aro judo tanglai phuru, Kukirok bai judo wnglai phuru aro hoite se Goria mwtaino tubuo hinwi salaio. Phiyaba aphuru Goria mwtaino tubuo hinwi sajago. Hinkhe aphuru Goria mwtaino tubuwi Jamatia rok no horo borno mwtai ririo hinwi sajago. Amo 1500 sonni, 1500 jorani kok, hinkhe a 1500 jorani kogo se Goriano tubu hinjago, hinkhe je siri siri ni simi sini borok Buiso mai khlai rok ri phailaimani, horsini salsini palailai phailaimani. A kokno tamni sini borok rok pogwi thang. Abono tamni khurchaya kaham khe rutukya. Abono rutukyawi a 1500 sonno buini aroni tubu hwn. A buini aroni tubu thikno. Aphuru je juddo khailaiwi Goriani aro je juddo khailaiwi tubumani. Aphuru a juddo khailaiwi tubuma aro sini baba Goriani mwtaino aro surijagwi tongma nukha. Aro surijagwi tongma nugwi aroni je bongni surimano aro kaham khe surijakya. Susuru musuru kaham khe surijakya, tong kwthar kwrwi kwthar khe surijakya. Amtwi nugwi borok aro je Goria surijak tongmani je aro bini protik swnamwi je surijak tongmani abono tubuwi Jamatia rok surilaio. Hinkhe phiyaba abono tubuwi surilaio hinphano amo se Jamatia rok a tubuwi surio hinkhe a je tubumani abono karwi je Tiprasa bosongo Kokborok sanai rok kwbangma dopha tongo. Debbarma, Jamatia, Reang, Koloi, Murasing, Rupini amo hai kwbangma tongo. Borokni bisingo Debbarma rok wasok, wathwi bosok, Jamatia rok wathwi phang, Murasing rok raisok, Tripura rok kanchara, Koloi rok kol, amo hai khe surijakma nugwi tongo. Amo hai khe je Kokborok sanai rokni bisingo kwbangma dophao, janija dophao kwbangma janija mang swnamwi surilaio, janija protik bai. Amo khe se surijago hinkhe, a je 1500 sono tubujakmani, amo Jamatia rok simi se surio hinkhe bahai Tiprasa dophao agini simi amo khe mang surijagwi tongya diba? Amo bahai chwng 1500 sono tubu hinjaknai ba, a judo o yaboni twi sini borok kaham khe research khaidi hinwi ang kobogo ta je sini borok rokno. Hinkhe chwng jug jug romwi se siri sitini simi no sini borok rok ba Goria no horsini salsini khe palailai phailaimani. Je tak research khai tongnai rok, a je palaimano pogya karwi borok bo research khaio hinwi aswk a 1500 sono simi kwchai tongkha khe amo belai chaya sini dophani je siri sitini sini raida kaida surimung manimung amorok se chwng sokomorwi khibima kwlaio, sak sakno siniya wngma kwlaio. Aboni bagwi ang je chini Tiprasa bosongni je research khainai rokno bo koijajao norok aswk jora thagwi ta tongdi. Siri sitini je mani mani buphuruni simi Goria bwtwi khe rijak phaikha nijini mani ma mwtai tamo abono rutukdi, abono koi iyo ani message. Hwnkhe hambai takhukno belai belai. Nono belai belai hambai. Chwngno onek sukur kok sai khwnamani bagwi. Hai kheno juge juge chini mwtai kotor Baba Goria no suri lai kaham kwrwng khai tongbai thung chini dophani bororok. Karon Bab Goria chini siri sitini mane chwng surilai phailaimani, chini je Tiprasa bongso o jeta agini simi je surilai phailaimani, obono komorya khaiwi je chini je generation o hai tongnai rok, borok bo hai kheno teibo tabuk nwng hai ochai hai kheno mane sikla jora o no swrwngwi teibo o Bab Goriani mungno teibo pirna wngthung, teibo chini borok rok surilaithung, hai kheno chini dopha o teibo kuchuk kalaithung. Norokno bo belai belai hambai, chini oro phaiwi omtwi khe chwngno kok swngphaimani bagwi. Norokno bo ang koina muchungo, chini Tiprasa bosongni siri sitini je manilai phailaimani, surilai phailaimani mwtai atai rokno omtwi khaino norok jaga jaga o thangwi teibo rutugwi kok pirna twiwi chini borok rokno saimanini bagwi nong thani ang bono koi. Belai belai hambai.